Үтүө күнүн буолуохтун бүгүн биһи кэпсиэхпитин баҕарабыт. Пионер 100 сылын ол курдук Россия 1921 сыллаахха пионер төрүттэммитэ. Ол историятын кытта кэпсээн бу саха сиригэр чулаан Уус Алдаҥҥа биһиги дойдубутугар хайдах тэриллибитин да кэпсиэхпитин баҕарабыт. Дьону да кэпсиэхпин баҕарабын бу да истиэндэ хайыахпын баҕарабын. Уонна буоллаҕына бэһи көрөҕүт да Несторова Клара Афанасьевнаны тигини хаятын да хаята да анахтан харанаалаах то ол курдук бу 1968 сыллаахха 69 үөрэх дьылыга буллаҕа чараҥ та оччолго алта кылаастаабыт оччолго кини тугунан үлэлии кэлбитэ пионер баһаатын үлэлии киирбит манна оччолго буоллаҕына та үчүгэй пионерда буллаҕына та уҥа фланга яҥа тахаллар бит ол онно кини тэбэл элбэхтэ тахсыбыт эбит тахсан дьэ кини бу 2-3 сыл иһигэр 1970 сыллаахха кини уже уҥа фланга тахсары тэһитиспитэ мантан кини биир үчүгэй ба түгэн ахтар ол курдук 1972 сыллаахха та пионер биэһэн сыла буолбут эбит. Дьэ бу пионер биэһэн сылыгар буоллаҕына очолго та пионерия та бастыгы сылдара та та күүстээх түллээбит та Мигалкин та та Василий Николаевич баар эбит та кэлэ дьэ манна ол этин нэлээҥҥэ чараҥҥа үчүгэй баҕайы та пионерскай сбор буолбут эбит үчүгэй баты бөһүөлэктэн дьон баа кэлэн та пионерда горн барабан гэннэ дьэ нэлээҥҥэ үрдээҕин дьэ мунньустанна бастакы та та пионерскай то сбор ыыппыт эбит онно ыалдьыттан буоллаҕына Василий Николаевич Мигалкин, Крылов Николай Михайлович очолго та Страбака сылдьыбыт милиция ветерана кэлэн кыттыыны ылбыттар эбит манна дьэ кини бу араапарын буолла кимиэхэ биэрбит эбит Василий Николаевич Мигалкиҥҥа биэрбит эбит ону рапорт принят так рапорт сдан диэн сүрдээхтик долгуйан та рапорт биэрбитим диэбит ону дьэ манна кинистэ сүрдээхтик биэрбит эбит манна туохта бу үрдээчи мероприятие сылай манна кэлиҥҥит тыгымыйын 19 күнэ манна кэн хаята даҕаны пионерскай сбор гытагы полу диэн те крест хомурус тылы ите эппит эбит дьонун үчү байды өйдөөн хаабытым диир то хомойох иһин та та ол сылга кини та олохтон баран хаалар ону буолла дьэ бу та похороны митине дьэ бу хаята даҕаны бу та пионерскай отряды кини аатын аттыахтаах Василий Николаевич Мигалкин аатын атыахтааха диэннэр дьэни быһаарылыналла дьон интерла та Василий Николаевич та Мигалкин аатынан та пионер этээттэ бар буолар ол иннен та Павлик Морозов диэн эбит. Онон дьэ бу Нестор Клара Афанасьевна бэйэтэ эмиэ та 78 сылларга бу пионерскай хамсааҥҥа Уус Алдаҥҥа эмиэ улахан та суол иһи та тахаалар киһи быһыытынан та сыналыбыт. Аны бу биһи бу истиэндээ кэлбит манна буоллаҕына Ойуунускай ыһыаҕар сулус оҥорбут Чараҥнааҕы пионерскай лааҕыр диэн дьэ 36 сыллаахха 36 сыллаах истиэн ылан көрдөххө биэҕэ тыынча 36 сыллаахха та конституция конституция ыллан ыллан тура та Сталинскай конституция диэн ааттаах дьэ манна бу били тожону билиһиннэрэ та үрдэ элбэх киһи тахыбыта та аны бу дьиибэтэ диэн бу Ойуунускай ыһыаҕа буоллаҕына балаҕан балаҕан иһин то ортотугар буолбута биһи билэбит та та сахаларга хаһан даҕаны ыһыах буолбат та балаҕан ыйар ол курдук манна Платон Ильич Ойуунускай уонна бастыы көлүөнэ суруйааччы тахсыбыттара Мордина күннүк Урастыыра та Берияк таханна дьэ манна улахан мероприятие буолта нэлээҥҥэ 3000-тан тахха киһи кэлэн турар маны ыһыахтаан турар бу чугастааҕы холкуостартан сүүнэн холкуостаах кэлэн бу чугастыы Мэҥэ Хаҥалас оройуоттан иин кэлэннэ да сүрдээх улахан те иниҥэргэ хаһан да буолбата улахан ыһыах буолан турар не манна буолла Василий Николаевич бу Мигалкины көрөҕүт манна кини буоллаҕына оччолорго булар райком секретарына Николай Николаевич Барашков этэ онно бу Михаил Николаевич Пестряков та республика председатель онно киниэхэ дьэ сорудах биэрэллэр. Дьэ сорудах биэрбиттэрэ кини дьэ бу оруом ити нэлээҥҥэ туох быһан тураллар. То сулус быһан тураллар. Онон дьэннэ улахан бу историческай суолталаах иннэ дьэ горн барабан хааннар та бастыгы пианьер барахсаттан дьэннэ Ойуунускай кэлбитэ рапордаан тураллар. Бу эмиэ да сүрдээх да историческай да суолталаах ыһыах буолан турар. Манна та сүрүн сыала соругайын очотооҕу 36 сыллаах конституцияны дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэрии кини туһатын билиһиннэрии этэ. Онон дьэ бу сүрдээх үчүгэй туох буолан турар, ыһыах буолан турар. Аны биһи көрөҕүт, бу знамя көрөҕүт, бу знамя бэйэтэ историялаах. Хабырылла дьигеруоттан Уус Алдаҥҥа даҕаны, республика даҕаны да билбэт киһи суох буолуо. Гражданскай сэрии геройа, культ армеец. Дьэ, бу кини буоллаҕына биһи билэбит гражданка сэригэнтэн кини элбэх оскуоланы, элбэх социальный объекттары, та балыгалар туттарбыт киһи буолан уопсайа буоллаҕына, та отучча социальный объегы туттарбыта. Бу та Бороҕон эрэ улууһугар буота, та Дүпсүн улууһугар, та Кэбээйинэн, Тааттаннан сүрдээх элбэх оскуоланы, та та фельдшерскэй пууннары та та туттарбыт киһи буолар. Та кини 1932 сыллаахха та Москва быраһадьар. Ол Москва быраһадьан кини очолго туу туттарар буоллаайы оскуола туттарар онно буолла хайа даҕаны үп көрдөрө очолго автономия уруона 10 сыла болар дьону Москва баран Москва бара Михевич Калиниҥҥа киирэн приемҥа киирэн 200 тахас тыһынча хоккобай көрдөрөр онно араһына парта тэтэрээт оҕолор үөрэнэр принадлежностарын аҕалан дьаманна саха хириэр аҕалар онно аҕаларыга буолла дьэ кини бу туох аҕалбыт эбит знамя аҕалбыт эбит бу знамятын аҕалан булан кини туохха биэрбит эбит очолго тэбээрийэ школатыгар пионердары бэлэхтээбит гор, барабан биэрэн оҕолор да сүрдээн хайаабыттар эбит. Да үөрбүттэр эбит. Ону буолла дьэ бу историческай маллары буоллаҕына оччолорго Кирвашапкин Хеникенсин Константинович киһи директор харай хадьан кэнники дьэ бу Танда музейа тэриллибитэ бу да үрдээх үчүгэй тугу бэлэҕэ биэрэн бу билиҥҥээҥҥэ дылы бу историческай тугу биһи көрөбүт экспонаты көрөбүт. Бу иһит тугу көрөҕүт да пианистка хаалтыһы көрөөдүк пианистка хаалтыс историятынан кыратык да кэпсээтэххэ арыы туох дириҥ соҕус туохтаах историялаах ол курдук бу бастакы буоллаҕына 1908 сыллаахха аан бастаан Николай II дьэ бу скаутское движение диэн движение хайыр тэрийэр дьэ ол кэнниттэн Башюта былааска кэлбиттэрин кэннэ дьэ бу скаутское движение хайыллар бу ол оҕолор хамсааһыннара буолла дии боболло той тыгын бу бу арҕаа дойдулар туохтара диэн движениелар диэн бастаан хайа сөбүлээбэттэр ол гыма 1922 сыллаахха Ленин Ленин соратника Надежда Константиновна Крупская бахаята даҕаны пионерины хайыаха наада тэрийиэххэ наада диэн бу сыал сурук турура. Дити халтыһы көрөҕүт иннэ буолла үс туохтаах халтыс туохтаах баайылаах ити буоллаҕына те пионерия комсомол уонна коммунистын туохтаах суолталаах та аан бастаан күөх эбит скауттар геннера оны ити кэнники буоллаҕына ити кыһыл өҥҥө хайабыттар кубулуппуттар тойдыҥын биһи та большевита знамена барыта кыһыл дьиэ ол иһин маннык так Кыһыл буолбут эбит, онон бу зажим эмиэ бэйэтэ улахан туохтаах да историялаах. Кылгастык инник да ити туохтанан пенсия хаалтыс туһунан кэпсээтэх этинник. Ахтан аһабытын курдук ити биһиэхэ 1900 да 105 сыллааха тэриллибитэ. Бу биһиэхэ да уолдан лугар да да бастакы да пионерия. Да бу да да пионерини кэпсиэҕиннэ биһи бу да дьоннор ахтыларын кэпсиибит. Да бу бу дьоннор ахтыларыга буоллаҕына биһи көрөҕүт Алексеев да Василий Васильевич ахтыытын кырды кэпсиэхпин баҕарабыт. Кини буоллаҕына аан бастаан туохха үөрэммит, түүлээххэ үөрэммит эбит. Түүлээххэ үөрэнэн баран 30 сылларга дьэ манна кэлэн та та пионерскай лааҕырга сылдьар итепипи курдук Василий Николаевич Мигалкин лааҕырга кэлэн сынньаммыт эбит. Ити 1932 сыллаахха Ромная автономия 10 сылыгар дьэ манна ахтан ааһар дьонно үчүгэй баҕайыта диир. Пионерскай горнан диэ сарсыарда баты режимна тура этибиттэн зарядка диэн пионерскай сбор диэн сүүрүү-көтүү диэн туох баар тугутуолары туттарыы диэн инэтэ үчүгэй баардык инэ ахтыытыгар суруйар. Оны бу пионерия биһиэхэ бу осанан карьера тахсыытыгар даҕаны киһи буолабыта, чиэһинэ буолабыта хүрдэ алаханта оруолуота оонньообута диэн ааттыыр. Ол курдук итиннэ буоллаҕына 32 сыллаах эмиэ улахан бу биһи улууспутугар туох буолбут эбит. Та ыһыах буолбут эбит, онно та Полторий Сивец, та Ойуунускай уонна та бастыы көрүнэ туохта кэлэн сылдьыбыттар диэн ахтар. Суруйааччы кэлбиттэрин үчүгэй баадьы ахтан ити та та ахтыыта хоруйар. Та онно эһэ көрөҕүт та Мигалкин та Афанасий Петрович диэн ити улахан үлэһит буолбута кэнники бу киһи буоллаҕына бу пионерия суолтата тугу диэтэххэ аан бастаан 1925 сыллаахха пионерскай сбору коммунист Семен Ковлекову кытта бу Мигалка Афанасий Петрович аан бастаан пионерскай сбору манна Тимир иһигэр аан бастаан кэлэр ыытан тураллар уонна дьэ манна отучча бастакы пионердар бастакы бу Мириһирэ баабыттар эбит Тимири пионерия диэн ба истиэн газеталаахтар эбит онно бу үөрэҕэр кыһаммат иҥин оҕолору дьэннэ критика курдук үчүгэй баада Таһаара этибит оҕолор сүрдээҕин хайыллар этэ тардыналлар этэ диир. Онно булла Мигалкин Афанасий Петрович ахтарынан булла эти оччолорго та коллективизация була, индустриализация булар, та хүрдэ элбэх эти разничительнай үлэ боҕо барар эбит. Оччолорго биһи билэбит ликбиэстэргэ эмиэ бу сүрдээҕин эмиэ үлэспит Мигалкин Афанасий Петрович. Кинити биһи билэбит оччолорго та ити кэнниттэн Тымтыыс директор үлэ сылдьыбыта, тыа хаһаайыстыбатын министрэ үлэлээн, манна республика председателэ эмиэ улахан дуоһунастарга үлэлээбит биһи биир киэн туттар киһи буолар. Та уоһалдаҥҥа так аны буоллаа дьэ манна эмиэ туохтар бааллар та ахтыылары көрөбүт ити Матрюсевна то Готовцева диэн 105 30 сылларга эмиэ да пионер эмиэ улахан дакылааты киллэрбэт киһи биһибитин сыаналыыбыт. Кини буоллаҕына 105 сылларга буоллаҕына туохха үөрэммитибит? Бээрийэ үөрэммитибит. Биһи бээрийэ буоллаҕына билэбит, ити хаҕана буоллаҕына биһи та Советский Союз геройбут Владимир Денисович та Лонгинов кытта кини та бииргэ үөрэммитибит. Та Берияк буолла кини туга эбит, та пионер баһаата эбит, онон бэт улахан дьону кэнде очолорго алтыһан ити оҕо сааһа ааспыт эбит. Дьэ манна буолла кини оччолорго буоллаҕына биһи билэбит Бээрийэ оччолорго дьаам сылыбыт, тэбэ Хаянскайга бара дьаам сылга дьэ онно дьэ Боссоойколор дьэ бандьыттар дьэ төһүрдээн сылдьаллар эбит. Оччолорго итинэн Бээрийэ бараллар, Түүлээххэ бараллар, Түүлээҕинэн турааннар ити застава диэн баар, ол заставанан турааннар ити туохха тиийэ бир Хаянскайынан Халыманнан хоту айанныы суоллар. Онон диэки киһи бөҕө барар этэ диэн кэпсиир. Онно буоллаҕына да пионерга киирэргэ эмиэ күрдээх туохтаа эбит, да кутталлаах эбит. Ол курдук буоллаҕына кини биирдэ буолла биир киһи эппит эбит. Дьэ бу пианистка хаалтыскын мааны хадьыма там бандьыытта кэллэххин бандьыытта кэллэхтэринэ оҕолору остуолба айыыллар үһү дии диэн хайаабыт эбит. Куттаабыт ону да үрдээн да куттаммытым диир. Уонна эти очолго буоллаҕына Лонгинеп ийэтэ баар эбит онно кини ону кини абаран эппит ити пионердыы испииһэктэрин та бандьыытта кэллэхтэринэ этээххинэ диэн киниэхэ те эппит эбит. Инде диэн үчүгэй баа диэн ахтыытыга хайгыр. Дьэ контан ити бээрийэ буоллааны сылдьан ыалларына сылдьан дьэ коллективизация туһатын, индустриализация туһатын дьоҥҥо маннык кэпсииллэри хас биирдии теманы ыланнар дьэ очолго ырааһырдыы диэн туох диэн төһүрдэ эбэ үлэ барарата та тоххотону туохтан араарыы диэн дьиэттэн араарыы диэн ол үлэлэргэ бу пионердар барахсаттар дьоннорго өйдөтөр үлэни сүрдээн хайаабыттар та ыыппыттар эбит. Иннэ диэн үчүгэй баардык хайыр. Ахтанаар. Оттон бу биир эмэ ахтаны көрбүт Данил Анастасия диэн арыккыма секретарь үлээбит 39 төрдүн халладага манна биэхэ үлэ иһдибита ута халданга бу кини балдаан ахтыыта балдаана оччого биһи биир биир биэк киэн туттар киһибитин Тааска Николай Николаев кытта эмиэ бииргэ үөрэммит эбит. Тааска Николай Николаевтан билбэт киһи суох буолуо. Физкультурное движение аан бастаан бу Саха сириттэ төрүттээбит киһи буолар. Бэйэтэ туохтан төрүттээх, Баатаан нэһилиэктэн төрүттээх. Ону үчүгэйдик билэн үчүгэй баайдык кэпсиир уонна буоллаан эмиэ үтүө тылынан ити кими ахтар Петров Дмитрий Дмитриевич ахтар очон биһи Петров Дмитрий билэбит историческай наука кандидата бэт улахан суол иһи хаалларбыт киһи та сэрии туһунан та үрдээх улахан элбэх кинигэрдээх уонча кинигэрдээх та дэлэҕэ даҕаны Александр Николаевич Жирков кинини та историк победы диэн ааттыды ити элбэх да үлэтэ баар буолан ити дьон ити геройдар иһин түспүттэрин биһи биһи кини атыларыттан кини туохта чинчиириттэн биһи да билэбит. Та Винокурова Елена Тууммамыны та кэпсээтэхэ буолла кини эмиэ пионерскай үлэҕэ эмиэ та үрдээн хайаабыт эбит кыттыспыт эбит урусалардаахха дьэ кини ахтыытыгар була суруйар эбит оччолорго батыл салардаахха була дьэ оҕолорго сүрдээх элбэх сыыппара түһэр эбит ол курдук күтэрү бултааһын диэн итеппитим курдук тээлик биэскэ дьэ оҕонньоттору хайылла үөрэтэллэр эбит та хас биирдии теманы ылан дьэ нэһилиэнньэни хайыла кэрийэллэрбит. Мин буоллаҕына та Германия туһунан хайаабытым диир. Германия туһунан темалаатым диир, онно дьэ оҕонньотторго баран дьэ неделя биир эмэ күн баранна дьэ кэпсииллэр эбит, тоһороҕор барбакка хааллар эбит, онно барбакка барбакка хааллахтарына дьэ оҕонньоттор хомойоллор. Хабы оҕолорбо ханна үтэн хааллар диэн хайгыыр эбит. Этэр эбит. Дьэнник биһи хас биир нэһилиэнньэ дьэ дьоннорго биһи иитэр өйдөтөр үлэни ыытар этибит. Ол ити хаҕана билэрбит курдук коллективизация буолар дойду үрдүнэн. Холбоһуктаан буол, индустриализация буол, дьонно туох баар биирдии оҕо барыта буола турар политиканы Советский Союзка буола политиканы баатын билиэхтээх. Онон ити очолорго даҕаны пионердар инник үлэни сүктэрэллэр эбит. Биһи билэбит очолго оҕолор наһаа сэттэри киирбэттэр этэ. Уончалаах оҕолор киирэллэр ол пионердар 13-тэ, 14-тэ, 15-тэ аласым балачча обургу улахан оҕолор эбит. Онон ити балачча обургу улахан оҕолор буолан инник улахан воспитательный үлэни да ыыталлар эбит диэн киһи хайан сөптөө. Нэһилиэнньэ ортотугар. Так, аны буолла бу биир туохпут ахтыыба баар. Федор Афанасий Иванович, Саха сирин үтүөлээх учуутала, ветеран Великой Отечественной войны. Бу кинэ ахтытын көрөбүт, бэйэтэ Дүпсүн сириттэн төрүттээх. Ким ол эти тэби биир кэмҥэ туохта киннээх оччолорго буоллаҕына эмиэ Дүпсүҥҥэ хайаабыт эбит, үөрэммит эбит. Биһи биллэр буойуммут так Оллоона Дмитрий Даниловы кытта эмиэ бииргэ хайаабыт эбит. Үөрэммит эбит. Үөрэнэн эмиэ үчүгэй баардахтар. Оччолорго буоллаҕына, кини буоллаҕына бу Уу Алдантан аан бастаан та Ушинскай Алеша диэн оҕо та бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан соҕуруу туохха баран турар. 1929 сыллаахха пианистка сүлүөккэ баран турар. Ол да онно баран турар. Ону Гоша Портнягин манта Мир оскуолаттан эмиэ ити биир оҕону кытта дьэ 15 оҕо буоланна да саха хэрийэр баран таах сынньанан кэллэ дьонно пионерскай сборга барар этэр дьэ боҕо аан бастаан дьэ куһаан баҕайы идьиккэ баҕа таҥастаах этэ туоҕата ынах этэрбэстээх этэ таҥас сабан куһаан баҕа ол гыныма та Москваттан кэлэригэр үчүгэй баардыр таҥнан дьэ симэнэн кэлбит этэ уонна дьэ пионерскай сборга хайдах сылдьыбытын оччолорго то пролетарскай суруйааччылары Максим Горькайы, Демьян Беднайы хайдах курдук көрсүбүтүн, кинилэр тылларын истэрин истибитин дьэ үчүгэй баардыы маннык да оҕолорго хайгыыр эбит. Тэ кэпсиир эбит. Тэ иннэ диэн кинити үчүгэй баардык ити ахтар уонна ити оччолорго эмиэ тэ тэ Виктор Алданскай иһин кытта оччолорго эмиэ Дүссүҥҥэ бииргэ үөрэннэхтэр дии онон тэ бииргэ алтыһан ааспыттан дьэ ахтыытыгар дьэ үчүгэй баардыгына та ахтан ааһар. Итини этэн туран бу ахтылар этэн туран кырытык бүтэһикпитигэр диэхпин баҕарабыт. Бу кырдьык даҕаны бу пионердар очолорго сүүрбэһэ отут сылларга сүрдээҕин да күүскэ үлэлээбиттэр дии саныыбыт. Ол саҕана сэбиэскэй былаас кырдьык да сөптөөх политиканы ылан бу оҕолорго октябренок, пионер, да комсомол диэн идеологическай үлэни да күүскэ ыытан коллективизация да буоллун, индивидуализация да буоллун бу Сэбиэскэй Союз 1941 сыллаахха бу өстөөҕү кыайарыгар бу бастакы акылаатын олугун бу оччотооҕу пионердар, комсомоллар ин дойдуларын да патриот дьон буоланнар да үчүгэйдик да геройдуу көмүскээбиттэр диэтэххэ улаханнык киһи баһан эппэтэ буолуо дии саныыбыт. Онон бу Пионерия диэн бу улахан хамсааһын хаһан даҕаны бу Россия даҕаны аан дойду даҕаны оччолорго ити ити революция инник хамсааһын буолбатаҕа. Онон бу большевиктар оччолор былааскалар манна эдэр ыччаты маннык туохха традиция эттэхпинэ кырдьык даҕаны улахан үчүгэй күүстээх модун государствоны тэрийиэхпит эбит диэн бу сыал-сорук туруоруммуттарын киһи кырдьык даҕаны билигин кэлэн дьэ сөҕө-махтайа саныыр. Та болҕомто тиийэн баалла.